علينا بأنواع النعم. الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد. Sadhâjâ kahormadhân kasemba ka rèng ajunan para rabu sè sami-sami molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ para masyayikh sè abdhina ta' kobâsa kaangghuy nyabisaghi asma ajunan tong persèttongèpon, namong ta' ngorangè rasa hormat tor ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Khususèpon Al Ustadz Zainuri, mènangka petugas dâri Kantor Urusan Agama Kecamatan Bluto. Tor ta' loppa jhughân sadhâjâ rombongan keluarga besar bhisan lakè' Bapak Mat Lamri sareng sadhâjâ sana' ghârâjhâèpon sè abdhina hormat tor amolja'aghi. Patot tor parjhughâ kèraèpon ngalèbâdhi ator kabidhân abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Ngèrèng sami-sami ngonjhughâghi pamojhi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè amorbhâ jhâghât, sè ka'dimma kalabân raksa sareng karsaèpon abdhina sareng para ajunan sadhâjâ sami-sami èpatapangghi salèra, sami-sami tapangghi è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, ta' mangghi aral rintangan pa-ponapa bisaos, saèngghâna abdhina sareng para ajunan sadhâjâ bisa nyambhâdhâni onjhânganèpon Sohibul Hajah, tarètan Sayyi sareng sadhâjâ kalowargaèpon. Èngghi ka'dinto è dhâlem rangka nyaksè'è proses akdun nikah dâri Ananda Hidayah Syarif Abdullah sareng calon rajâèpon, èngghi ka'dinto Muflihatus Shalihah. Shalawat sarta salam samoghâ'â tettep èbâghiyâ dâ' junjungan abdhina sareng para ajunan sadhâjâ, Nabi pandhuman ommat, Nabi sè karamat, Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon ngangkès abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân, dâri alam kapettengngan, nojjhuni dâ' alam sè tèra' tar-kataran, èngghi ka'dinto è dhâlem bâdâna syariat Islam. Samoghâ abdhina para ajunan sadhâjâ sareng para ajunan sadhâjâ kèngèng syafa'atèpon fid dunya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ onjhângan sè sami-sami molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sapèsan abdhina mènangka mangko pakon dâri Sohibul Hajah tarètan Sayyi sareng sadhâjâ kalowargaèpon. Èngghi ka'dinto sè partama ngatorraghi mator sakalangkong atas sadhâjâ kaikhlasan kaghâtèyan para ajunan sadhâjâ. Sami-sami kasokan, sami-sami maddhâi karep abhâlângajâ lang-ngèlang dâri compo' bâng-sabângèpon para ajunan sadhâjâ, kaangghuy nyambhâdhâni undangan abdhina sakalowarga è bâjâ lagghu arè samangkèn ka'dinto. Sè ka'dimma salaènna dhâri dukungan dhâri pangèsto para ajunan sadhâjâ, abdhina sakalowarga nyo'on du'a restu, samoghâ'â akdun nikah sè bhâdhi kalampan sakejjhâ' aghi' ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ aqdan mubarakan ma'suma, èdhâddhiyâghina akad sè barokah. Ananda berdua, pangantan sè duwâ' ka'dinto èdhâddhiyâghina kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, Allahumma amin. Sakalèyan aghi', mator sakalangkong sè ta' mangghi bâtes. Saterrossèpon, manabi sadhâjâ para ajunan ka'dinto mangghi'i pan-saponapan hal sè berhubungan kalabân acara abdhina è pagi arè samangkèn ka'dinto. Manabi mangghi'i hal-hal sè korang parjhughâ, korang sontut, mongghu para ajunan, mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ saè ngèngèngè tempat tor-ator sè ampon ècabisaghi otabâ sè ghi' bellun ècabisaghi. Tor pamator sadhâjâ tatèngkan, manabi korang sontut mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, anyo'ona pangapora tor sapora sè ta' mangghi bâtes. Karna ampon namong saka'dinto kamampowan abdhina sakalowarga kaangghuy ajhukomporraghi parpangghiyân sè sanget molja è bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto. Kaduwâ kalèpon, abdhina mènangka kabhumbhuwân tarèka lampa bhâdhi ajhârbâ'âghi pan-saponapan ajunan tarèka sè bhâdhi kalampa è bâjâ arè lagghu samangkèn ka'dinto. Tarèka sè sapèsan èngghi ka'dinto mènangka iftitah bi suratil Fatihah. Hal ka'dinto abdhina anyo'ona tabarrukan dâ' salèrana sè molja Al-Mukarram Doktorandus Kiai Muhammad Thayyib. Tarèka sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto prosesi akdun nikah sè bhâdhi èkabidhi kalabân pamasrahan muwalli dhâri tarètan Sayyi, tor ka'dinto bhâdhi èpandu sareng Al Ustadz Zainuri mènangka petugas dhâri Kantor Urusan Agama Kacamatan Bluto. Anapon dhinèng tarèka lampa sè kapèng tello' èngghi ka'dinto èlanjuttaghi sareng pamaosan shalawat bil qiyam. Anyo'ona kaikhlasannèpon dâ' salèrana sè molja Pamanda Kiai Zuhri kaangghuy mamandu bâdâna pamaosan shalawat ka'dinto. Saterrossèpon èngghi ka'dinto tarèka lampa sè kapèng empa' serah terima sè ka'dimma bhâdhi èkabidhi kalabân pamasrahan mènangka perwakilan dhâri Bapak Mat Lamri mènangka bhisan lakè' otabâèpon sè mawakili, tor bhâdhi èsambhâdhâni sareng salèrana sè molja Al Ustadz Syaiful sè dhâri bhisan binè' mènangka wakil dhâri Sohibul Hajah tarètan Sayyi. Tor acara sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto mènangka pamaosan du'a. Hal ka'dinto abdhina anyo'ona tabarrukan dâ' salèrana sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Fauzi Rasul. Sadhâjâ acara ka'dinto ta' mabi èatorraghi polè ajhâlân kalabân bit-tartib. Para rabu sadhâjâ onjhângan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèrana saka'dinto bâdâna pamator dhâri abdhina, manabi bâdâ pamator cangkolang, manabi bâdâ ator sè korang saè, anyo'ona pangapora tor sapora secara pribadi, tor jhughân mawakili Sohibul Hajah, Bapak Sayyi sareng sadhâjâ sana' parajâèpon. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.